Rolando, carissimo, ci sei? Buonasera, Rolando, eccolo lì. Rolando! Laseme stare. Ah, no, pensavo... Cosa c'è? Anch'io pensavo al telefono. Son tristo. Come mai? Son rabiado. Come mai? Che è successo? Xe stà eliminà Igor da MasterChef. Igor da Montecchio Maggiore. Ah, beh, xe stà eliminado e el portava avanti el Veneto anca a MasterChef, la cucina autoctona. I lo ga eliminado par la maionese. El ga sbalià la maionese, no, che vaca, ti ga capìo che ormai la maionese no la fa più nisuni. Ti va al discount con 3 euro, ti ghe ne compri un bacale de maionese, ti ga capìo? Non c'è più nessuno. Pensa, alora, el doveva fare na prova tremenda, veramente, sì, che bisogna averghe soto veramente du cubi de Rubik. Eco. E praticamente, sì, el doveva cusinare, sì, ok, el polame, sì, dentro la vesiga de mas-cio. Eco, guarda, proprio lì, vado. Che xe na tecnica francese. Ti ga da ciapare el polame, sì, ti lo meti dentro la vesiga de mas-cio, ti la gonfi, sì, co na caneta, te la lighi, te la meti dentro nel'acua de boio, ok, la vesiga se gonfia, ogni tanto te ghe dè na giranda, na remisiada, na shakerata, na shakerata, sì, e cusì dopo la se cose, sì, e lu se ga perso. E lu ha perso. Se ga perso, l'è ndà in confusion, là, me ga fato su un casin. No. Quelo che me despiase, che gavevo za mandà in privato do tre ricete venete par la finale, che spacava tuto. Vincenti. Eco qua, alora, ciapè carta, pena, un calamaro. Sì. Alora, pitone de Costabissara, intocio de polenta e mais sponcio de Cadore. Ma il pitone non è autoctono, scusi, eh. Beh, sto pitone qua sì che xe autoctono. Scusa, el xe de Costabissara. Ho capito, ma non è che, a Costabissara, sa ghe nase? Ghe nase i bisi. Allevato e cresciuto in ambiente protetto a 51 metri sopra il livello di Caorle, ai piedi di Monte delle Pignare. Ah, ok. Che xe sempre lì, che sia a Costabissara. Quindi garantito. Che tra l'altro DOCG. Ho conosciuto anche i parenti di sto pitone qua. Beh, probabile. Tuti de Costabissara. Ok. Opure, altra riceta veneta autoctona, sì, sì, che gera el cocodrilo. Sì, cosa, el cocodrilo? De la saca de Scardovari, ripieno de sarde in saor. Quello. Che a vaca, ti ga capìo? Ti ga capìo. Cocodrilo, questo qua, el xe nato nela saca de Scardovari dela Delta del Po. Sì, beh, certo. Ti te davi, lu faseva par verxere la boca, te dixevi: "Oh, che so veneto, ti ga capìo." E lu te guardava e dixeva: "Che vaca!" E ndava via. Quindi, opure, sì, per esempio, parché no ti fa el canguro saltato in padella? Con fonduta de Monte Veronese e taleggio de Taleggio sul Mincio. Ma no, ma... Un po' di confusione. Questo qua gera un canguro con cittadinanza veneta, nato e cresciuto allo Zoo Safari di Boara Pisani, sponda sinistra dell'Adige, ga capìo. Ma purtropo xe stà eliminà. Chiedono le nostre magliette, chiedono la sua. Ci sono anche le tazze, fra l'altro. Adesso sembra uno spot, ma in realtà è perché ce li chiedete voi, eh. Alora dovete scrivere sulla pagina Facebook Stampiglia Cosa del Bifido e dopo lì vedo tute le indicazioni. Saluti da Caorle. Ciao, vi saluto. Caorle, siete sempre nel mio cuore. Sì. Caorle, ti ga tuto a Caorle, ti magni ben, ti dormi ben, ghe xe strope. Ciao, gnagno da Caorle, salutame anca to sorela, la gnagna. Esatto. Ciao, ti ga capìo. Ti ga capìo. Ti ga capìo. In collaborazione con Buseta e Boton. Le ricete de me nona, bontà della tradizione veneta. Mototaxi, i fattorini di Verona. Molin Auto, Massimo Zaglia Autospurghi. Chiedono le nostre magliette, chiedono la sua. Ci sono anche le tazze, fra l'altro. Adesso sembra uno spot, ma in realtà è perché ce li chiedete voi, eh. Alora dovete scrivere sulla pagina Facebook Stampiglia Cosa del Bifido e dopo lì vedo tute le indicazioni.